Halo abang-abang mbompo yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu, brebrek, subrek. Ili, keke, like, SAH, rere, sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare lai. Kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Aduh, main dari tadi kagak menang-menang. Udah habis 300, kagak dikasih-kasih skater. Pusing kalau begini terus. Makin diikutin bukan makin bener, malah makin belangsak. Tapi bikin penasaran, depo lagi kagak ya? Dah, jadi dilema gua. Tapi kalau di depoin yang ada bini gua besok kagak masak lagi. Zeus, mengapa engkau begitu tega padaku? Bah, kebetulan sekali ada Cimeng. Hei Cimeng, sendirian saja kau seperti wasit di dalam pertandingan sepak bola. Ada Amang Maung. Ada mengapa, Mang? Begini, Meng. Aku kan lagi kentang nih, tapi aku cuma punya uang segini. Kira-kira kau ada tidak untuk jadi 3 botol lagi? Waduh, tapi Mang. Sudah, daripada kau depo tapi tidak menang-menang, mendingan senang-senang bersama aku, Meng. Lah, kok Amang Maung tahu kalau saya habis kalah main slot? Jelas, aku tahu soalnya mukamu tidak bisa bohong. Ya sudah sini, tambah biar jadi 3 botol. Ya udah dah, daripada depo mulu kagak menang-menang, mendingan senang-senang biar bisa menang. Nih, Mang. Waduh, saya mabok, Mang. Bah, kendor kali nyalimu. Masa baru habis 2 botol sudah mabuk? Iya juga ya, Mang. Ya udah saya nyanyi aja dah, biar kagak mabuk ya. Oh Zeus, ku ingin depo, ku ingin JP, ku ingin Maxwin, tapi di setting utuhkanlah modal yang hanya tinggal cepet. Jangan kau buat rungkat lagi. Bagus kagak, Mang, suara saya? Suara kau macam kentut yang keluar terpaksa, bah. Jadi bunyinya pret, begitu kira-kira. Udah, Amang, saya udah kagak kuat, Mang. Saya pulang dulu ya, Mang. Alamak, norak kali kau ini. Baru jam 2 pagi, sudah mau bubar saja. Nikmati dulu lah sebentar. Malam-malam yang ini. Saya takut bini saya nyari, Mang. Ya udah ya, Mang. Wah, saya pulang tadi lewat mana ya? Wah, lewat sini kali ya. Wah, ada ayam tuh. Lumayan jadi 200 itu mah. Aduh, kok jadi kesasar ke sini sih ya? Gara-gara efek kebanyakan asing ini mah. Wah, ada sepeda tuh. Pas bener kaki gua udah pegel jalan. Eng, Toeng, keluar lo. Kenapa sih, Mang? Gua kagak punya garam, Mang. Buset, gua agak minta garam. Gua mau nanya, ayam gua lu kemanain, ha? Songong bener dah, ayam gua tinggal atu-atunya, pakai dimbat juga. Buset dah, gua semalam kagak keluar sama sekali, Mang. Gua tidur deh sore, Mang. Udah, jangan banyak alasan lu ah. Lu kemanain ayam gua? Bodoh amat ah. Mentang-mentang gua pengangguran sejati, gua mulai yang dituduh-tuduh. Asal ada yang hilang aja, gua mulai yang dicari. Abis ah, emang lu doang di sini yang jadi setan gade sama setan depo. Bodoh amatan ah. Nah, ini dia orangnya nih. Lah apa lagi nih? Tega banget dah lu, Toing, pakai segala sepeda gua dicolong. Astaga Dragon, begini amat ya hidup gua. Gua semalam kagak kemana-mana. Gua ketiduran dari sore-sore. Sumpah dah, biar saya ketabrak janda. Buset, mereknya Jengki, sepeda gua bukan Honda. Kagak bisa bedain mana sepeda, mana motor lu ya. Yah, adalah mampus dah gua. Wah, pas bener ada orangnya. Yah, gua lagi aja ini yang dituduh. Bodoh amat ah, gua tinggal masuk. Buset, gua baru mau ngomong minta garam. Lah, lu pada ngapain di sini, Den? Bodoh amat, sepeda gua hilang, Lai. Lah, gua kagak nanya lu. Oh. Lah, serius lu, Lai. Ayo dah. Nah, lu udah ah, daripada gua ladenin yang ada jadi emosi gua pagi-pagi. Kabur. Buset, katanya mau traktir gua pipi karet. Kagak diantah banget itu dia ya. Masa apa-apa hilang, gue yang dituduh-tuduh, gue yang dipitnah-fitnah. Emang boleh apa semaling itu? Yang diangkalan buat ya. Lah, lu ngapain marah-marah aja? Lapar lu ya? Sini gue makan lo. Kayak Sumarno lu makan orang. Emang apa sih CS mulanya? Gimana gua agak kesel, Uk. Ayam Mamang Godon hilang, sama sepedanya Mang Milan hilang. Masa gue yang disalahin? Wajar, Ing, dia nyalain lu. Soalnya lu kan tampang-tampang maling. Wah, kakak. Gue sliding lu. Pokoknya gua agak terima, Uk. Gara-gara tuh maling gue jadi di kambing hijau kan, Uk. Kambing hitam kali. Kan kambing tehnya hijau, Uk. Wah, iya juga ya. Tapi gue jadi penasaran, Ing. Soalnya kalau lu dituduh, gue juga pasti kena, Ing. Pastilah. Soalnya di kampung ini kita doang sama masyarakat, Uk, yang bisa melakukan apa aja buat Depis. Wah, ada Cimeng, Ing. Coba tanya dia, kali aja dia tahu siapa pelakunya. Wah, masuk tuh. Merdu amat itu suara ya. Iya, Mang. Baru masuk ini WD saya, Mang. Wih, boleh tuh. Kau malu-maluin gue buat dah. Jadi begini, Meng. Biar persaudaraan kita nggak terputus, bisa kali pinjam 100 dulu. Ya ilah, Mang. Kagak boleh ngomong minjem, Mang. Kalau ujung-ujungnya kagak diganti mah. Mendingan gue bagi aja nih lu, mumpung duit gue lagi banyak. Ini baru saudara gua. Pokoknya sampai kapanpun lu gue belain terus, saudara. Sampai saldo lu habis. Iya, kalau saldo saya habis mah saya kagak dianggap lagi ya. Tuh lu tahu. Wah, kakak. Suwe lu, Mang. Ya udah nih saya TF. Tuh, udah ya, Mang. Ya udah saya mau nyepin dulu ya, Mang. Amang Ateng bawa kayu. Thank you. Tumben banget Cimeng JP. Biasanya rungkan mulu tuh bocah. Kan hari keberuntungan gak ada di kalender, Ing. Kita mana tahu. Kalau lu tuh, gue tahu. Tiap hari pasti apes mulu lu. 11-12, Ing, sama lu. Wah, kakak. Udah, kita melakukan ritual perdepuan lagi. Mahyang lagi gacor ini. Gas 12 kilo, Ing. Buset, parah amat ya. Sampai rokok jadi mahal banget. Goceng cuma dapat 2 batang doang. Ampun dah gua. Kalau kagak ngerokok, mulut kayak ditabokin jin. Serba salah hidup di zaman sekarang. Lah, kayak gua kenalin ayam. Lah, ini kan ayamnya Golden. Ngapain ini dia kemari-mari mainnya ya? Ayo pulang, Yam. Tadi diomelin Golden lu main jauh-jauh. Lah, jangan begitu lu. Dia botak-botak begitu kan majikan lu. Nah, iya begitu. Buset, kayak orang gila gua ngomong sama ayam. Udah yuk pulang ah. Dan, Golden. Ngapa, Lai? Ini Dan. Oh, jadi lu, Lai, yang ngumpetin ayam gua. Kagak habis pikir gua sama lu, Lai. Buset, kalau ngomong yang enakan lah, Dan. Gua kupas lu pala lu. Ini gua nemuin ayam lu di sono no, di rumahnya Romeli. Lah, yang bener lu, Lai. Kudu gua kasih mata pelajaran itu Romeli. Gara-gara dia gua jadi nuduh toing. Ayo, Lai, ngikut gua. Woi, Romeli, keluar lo. Jangan ngumpet lu ya. Jangan sampai gua acak-acak nih kamar mandi lu. Lah, ngapa sih Dan lu marah-marah aja? Lapar lu ya? Romeli bin Meli, lu kan yang ngambil ayam gua. Ngambil? Masa tukang ayam ngambil ayam? Ini tuh buktinya, tadi ayam gua ditemuin sama Tolai di sini. Ayam itu. Lu jangan main tuduh aja, Den. Jadi begini ceritanya, Den. Oh, jadi begitu ceritanya, Li. Oke deh kalau begitu. Maaf ya, Li, gue jadi nuduh-nuduh lu. Makanya, Den, istighfar dulu lu. Astagfirullah. Ya udah, Li, gue cari dulu tuh orangnya. Ayo, Lai, kita langsung tangkap pelakunya. Tadi habis WD, ini mau WD lagi. Udah jadi kagak enak saya. Cimeng, berani-beraninya lu ya ngambil ayam gua. Kecil-kecil, jangan belajar jadi maling lu, Cimeng. Waduh, ada Amang Golden lagi. Pasti dia nyari ayamnya ini. Gimana nih ya? Bisa-bisa habis saya dihakimi. Ada apa, Mang? Jangan kura-kura dalam perahu lo, walaupun kagak tahu. Lu kan yang ngambil ayam gua, terus lu jual sama Mang Romli. Dia gimana ini ya? Kalau ngaku pasti habis dihakimi Mang Gordon saya. Nyari aman aja ah. Iya Mang, saya yang ngambil, tapi saya disuruh-suruhin sama Bang Toing, Mang. Lah, yang bener lo. Iya beneran, Mang. Apa gue bilang? Pasti ada kaitannya sama Toing. Emang biang kerok itu Toing. Ayo Lai, kita kasih pelajaran tuh Toing. Gigi lancip. Lah, Pokemon Den. Aman, aman. Maafin saya ya Bang Toing. Semua ini saya lakukan demi keamanan saya. Makan dah tuh tai ayam. Makanya punya tangan jangan panjang-panjang lu, Ing. Apa-apa nih, Mang? Gue lagi tidur enak-enak diikat di sini. Lu doang emang ponakan gue yang tangannya panjang, Ing. Lu rasain deh tuh perbuatan lu. Udah ya, Lai, kita tinggal. Biarin dia sampai pagi di sini. Biar diperkosa kuntil anak dia. Buset dah. Woi, Mang Goden, lepasin gua. Buset dah, malahan bubat ini teh ayam. Ini mah teh ayam baru jadi nih mah, masih hangat-hangat kuku. Woi, Mang Goden. Yah, dialah orang yang maling, gue yang kena apesnya ini.